Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak. Bagaimana kabarnya hari ini? Semoga kalian semua dalam keadaan sehat. Ingat, tetap patuhi protokol kesehatan dengan melaksanakan 3M, memakai masker, mencuci tangan dengan sabun dan air mengalir, dan menjaga jarak. Sudah siap untuk belajar hari ini? Kalau sudah siap, mari kita mulai pelajaran hari ini dengan membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga kita selalu dalam keadaan sehat dan pembelajaran hari ini berjalan dengan lancar. Nah, anak-anak, kita sudah sampai di tema 3, peduli terhadap lingkungan hidup. Subtema 1, hewan dan tumbuhan di lingkungan rumahku. Apa saja agenda hari ini? Agenda hari ini yang pertama, membaca teks bacaan. Kemudian, tur virtual tentang alam di Indonesia. Yang ketiga, game dan kuis. Nah, untuk buku yang akan kita baca adalah buku paket siswa kelas 4, tema 3, peduli terhadap lingkungan hidup. Apakah kalian sudah menyiapkan semua peralatan dan buku kalian? Kalau sudah siap, silahkan perhatikan gambar berikut ini. Apakah kalian tahu tanaman apakah ini? Ya, benar sekali. Ini adalah tanaman padi. Padi adalah tanaman yang sangat penting untuk masyarakat Indonesia. Kenapa? Karena sebagian besar masyarakat Indonesia mengonsumsi nasi sebagai makanan pokok. Nah, apakah kalian tahu nasi itu berasal dari mana? Tepat sekali, nasi berasal dari beras, dan beras itu dihasilkan dari tanaman padi. Nah, hari ini kita akan mengenal lebih dalam tentang tanaman padi. Silahkan dibaca teks bacaan yang ada di buku paketmu. Padi adalah tanaman yang sangat penting di Indonesia. Padi menghasilkan beras. Banyak penduduk Indonesia yang mengonsumsinya. Padi dapat tumbuh di daerah panas dengan curah hujan yang tinggi. Daerah utama penghasil padi adalah Jawa Barat, Jawa Timur, Jawa Tengah, Sulawesi Selatan, dan Sumatera Utara. Karawang, Jawa Barat dikenal sebagai lumbung padi nasional. Pertumbuhan padi dibagi menjadi 3 tahap besar. Pertama-tama, benih atau biji padi dimasukkan ke dalam karung goni dan direndam 1 malam di dalam air mengalir supaya perkecambahan benih terjadi bersamaan. Selanjutnya, benih-benih ini ditanam di lahan sementara. Bibit yang telah siap dipindah tanamkan ke sawah. Biji atau benih tadi akan tumbuh berkecambah hingga muncul ke permukaan. Bakal akar dan tunas menonjol keluar, lalu batangnya memanjang. Petani juga mengairi, memberi pestisida dan pupuk pada tanaman ini. Selanjutnya, tanaman padi berbunga hingga gabah matang, berkembang penuh, keras, dan berwarna kuning. Gabah adalah bulir padi yang terbungkus dalam sekam atau kulit padi. Gabah ini nantinya yang akan dijadikan benih lagi. Tahap pertumbuhan padi berlangsung antara 110 hari hingga 130 hari. Setelah panen padi, gabah ditumbuk dengan lesung atau digiling sehingga sekam atau kulit padi terlepas dari isinya. Bagian inilah yang berwarna putih, kemerahan, ungu, dan bahkan hitam yang disebut sebagai beras. Nah, apakah kalian sudah selesai membacanya? Kalian mempunyai pertanyaan tentang tanaman padi? Jika kalian mempunyai pertanyaan tentang tanaman padi, silahkan kalian catat di buku tulis terlebih dahulu. Apa saja yang ingin kalian tanyakan,
Silahkan dicatat di buku tulis. Setelah video ini selesai, kalian boleh tanyakan kepada Bu Vina melalui WA Group. Nah, sekarang tugas kalian adalah mencatat tahap pertumbuhan padi sesuai dengan teks bacaan yang telah kita baca. Masih ingat tentunya ya? Silahkan kalian tulis di buku tulismu sesuai dengan diagram yang ada pada buku paketmu. Jangan lupa setelah selesai mengerjakan, kalian foto dan kirimkan ke Bu Vina. Selanjutnya, kita akan belajar tentang wawancara. Apa itu wawancara? Mari kita lihat video berikut ini untuk mengetahui apa itu wawancara. Halo semuanya, di video kali ini kalian akan belajar mengenai wawancara. Yuk sama-sama disimak videonya. Wawancara adalah kegiatan tanya jawab yang dilakukan dua orang atau lebih untuk mendapatkan sebuah informasi. Di dalam wawancara ada istilah narasumber dan ada istilah pewawancara. Narasumber adalah orang yang diwawancarai atau orang yang dimintai keterangan untuk diambil informasinya. Sedangkan pewawancara adalah orang yang melakukan wawancara. Saat melakukan wawancara dengan seorang narasumber, kita juga perlu memperhatikan sikap. Misalnya, menggunakan bahasa baku, santun, menggunakan pertanyaan singkat dan mudah dipahami, serta tidak menyela pembicaraan. Selain itu, saat kita memilih narasumber, harus sesuai dengan bidang keahlian. Misalnya, jika wawancara yang dilakukan adalah tentang pemanfaatan sumber energi di bidang pertanian, maka narasumber yang dapat ditemui adalah petani. Jika ingin mengetahui tentang pendidikan, maka yang diwawancara adalah guru atau kepala sekolah. Dan bidang-bidang ahli lainnya yang sesuai dengan informasi yang ingin kita dapatkan. Langkah-langkah yang harus dilakukan dalam melakukan wawancara. Yang pertama, menentukan temanya. Tujuannya adalah agar kita fokus kepada hal yang ingin ditanyakan. Selanjutnya, membuat daftar pertanyaan. Kemudian yang berikutnya, mengurutkan daftar pertanyaan. Langkah yang selanjutnya adalah menentukan narasumber. Kemudian melakukan wawancara. Yang berikutnya, mencatat hal-hal penting seputar jawaban. Dan yang terakhir, membuat laporan dan kesimpulan hasil wawancara. Cara membuat pertanyaan untuk wawancara. Untuk membuat pertanyaan dalam wawancara, kita bisa menggunakan konsep 5W 1H. W yang pertama adalah what, artinya apa. Kemudian W yang kedua, when, artinya kapan. W yang ketiga artinya where, artinya di mana. W yang berikutnya adalah who, artinya siapa. W yang kelima adalah why, mengapa. Dan H adalah how, artinya bagaimana. Berikut ini adalah contoh pertanyaan wawancara dengan menggunakan konsep 5W 1H yang dilakukan kepada pedagang bakso keliling. Pertama, apa saja hambatan yang Bapak alami selama menjadi pedagang bakso? Kapan Bapak memulai usaha ini? Di mana biasanya Bapak berjualan? Siapa yang membantu Bapak membuat bakso? Bagaimana cara Bapak mempromosikan dagangan Bapak agar orang tertarik untuk membeli? Nah, itu tadi beberapa diri dan Halo semuanya. Di video kali ini kalian akan belajar mengenai wawancara. Yuk, sama-sama disimak videonya. Wawancara adalah kegiatan tanya jawab yang dilakukan dua orang atau lebih untuk mendapatkan. Tahu apa itu wawancara dari video tadi? Ya, wawancara adalah
tanya jawab antara 2 orang atau lebih untuk mendapatkan sebuah informasi. Nah, kita akan belajar wawancara. Nah, ada beberapa hal yang harus kita siapkan sebelum melakukan wawancara. Tadi apa saja, anak-anak? Ya, yang pertama menyiapkan tema, menentukan tema, kemudian membuat pertanyaan, mengurutkan pertanyaan, menentukan narasumber, mencatat jawaban dari narasumber, dan juga membuat laporan serta kesimpulan dari wawancara. Nah, kita akan belajar wawancara tentang pentingnya tanaman yang ada di sekitar kita. Sekarang, kalian tentukan tanaman yang dapat dimanfaatkan yang ada di sekitarmu. Misalnya seperti tadi ada tanaman padi. Padi sangat penting dan sangat bermanfaat untuk kehidupan manusia. Nah, selain padi, masih ada banyak tanaman yang dapat dimanfaatkan. Misalnya ada pohon mangga, ada jagung, ada singkong, dan masih banyak lagi. Nah, sekarang kalian pilih satu tanaman, kemudian kalian susun pertanyaan untuk wawancara nanti. Silahkan kalian buat 5 pertanyaan tentang tanaman yang sudah kamu pilih. Ingat, dalam membuat pertanyaan harus terdapat kata tanya dan juga tanda tanya. Nah, ini adalah contoh pertanyaan yang akan Bu Vina siapkan untuk wawancara nanti. Bu Vina memilih tanaman pohon singkong. Nah, contoh pertanyaannya, apakah pohon singkong dapat tumbuh di pekarangan rumah? Nah, ingat ada kata tanya dan juga ada tanda tanya. Silahkan dibuat dan dicatat di buku tulismu. Ingat, setelah selesai, jangan lupa difoto dan dikirimkan ke WA. Kita akan lanjut pelajaran selanjutnya, yaitu agenda tur virtual. Kita akan jalan-jalan secara virtual mengelilingi Indonesia. Nah, sudah siap anak-anak? Kalau sudah siap, let's go! Sebagai warga negara Indonesia harus
juga sebagai pemukiman, perumahan, kemudian ada sawah, dan juga peternakan. Biasanya masyarakat di bekerja sebagai petani, sebagai karyawan. Selanjutnya ada tentang alam pantai. Pantai adalah daerah yang berbatasan langsung dengan laut. Pantai ada yang landai dan ada pula yang terjal. Pantai yang ciri-ciri pantai itu biasanya udaranya terasa panas. Sumber daya alam yang dimanfaatkan adalah yang secara kemudian masyarakat sekitar pantai biasanya sebagai nelayan, dan juga kalian catat ketamakan alam di Indonesia yang ada di lokasi kalian. Seperti pada tabel di buku paket, ada pantai, dataran tinggi, dan juga dataran rendah. Kalian tuliskan lokasinya di mana, ciri-cirinya apa saja, sumber daya alam yang dimanfaatkan apa, kemudian manfaat dari pantai, dataran tinggi, dan juga dataran rendah itu apa, kemudian mata pencaharian masyarakat yang ada di sekitar tentang alam tersebut apa saja. Silahkan kalian buat tabelnya di buku tulis dan diisi sesuai dengan lokasi kalian. Jangan lupa hasilnya kalian foto dan kirim ke Bu Vina. Kalau sudah selesai, silahkan kalian buka WhatsApp group untuk mengerjakan kuis. Waktunya quiz time. Klik link yang Bu Vina share ya. Demikian pertemuan pada pagi hari ini. Semoga kalian semua tetap semangat dalam menjalankan tugasnya walaupun belajarnya secara daring. Dan ingat, tetap jaga kesehatan serta kebersihan. Oke, sampai di sini dulu. Jangan lupa tugasnya dikerjakan, difotokan hasilnya dan dikirim ke Bu Vina. Dan kuisnya jangan lupa juga. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat belajar!